chipinishi mild aite the fries and the garden salad chipinishi aite nabuswa aite bubiri buswa ngori muda vutututi okay oh they take away and the drink to the mean can you profit in the one una special cha full chicken and 99 kai pango to one okay man and then I tell le get de la juice le get de la juice di nargina Narji fan go else what yeah about the mile yeah hello Satwana vatu vavorwine vako spotiwa hapo kava spotiwe huko pamwa bambara mchaya mavudzi ava spotiwe hapo aite na hechi chitangechi mali aite entry mali na yaot ndi Vhege mia Muofhe Ravheka u do vona nga weekend no Ravheka u va ali Vhege so ndi suza weekend yeah yeah hado bala weta mina chicken ya kosheri spinach amari salad fish na paper na gravy na extra chicken ya mara na kepi ya orange na ya nardo ya cherry yes all right garden salad oi panga pineapple iwe panga zvezvo pete ati na 1.5 liter cold drink what are you doing right casual Lola la chope ya lemon twist ya lo pere rija chitu cha table rija chitafu altekat bordo frera gai apalla kanange kuna ni Robandri abakho do fixa the camera arina zekho no wazita ndarodo namba fixa zote mara hango ubori awuna mini ndiri hayi mune wa ezintu ndifio ende utonga ndione yothoma achikatito thomo good asathu zvidiva zofera khasi tila sinono toivhura nai ukuta noriya yoto namudzere yange nikwame refill ini wanisaiti siti ndatoma ramba business na niko namba nani napaka ngapo hai rodzulana ifaniko jena ngane fatu kangange hayi ndine mne wao kona ni gume ndine mfara mkobe mulwane mwana mkala Ibrahim Raonyana unambe udepandawe ndiupe position yawe asinilengise hoy rivesanyana foto rivesana dimela ngange hela bada ubva che ntu yavula ukaunanga gore yanga pezi bathu abaishubi
Yeah, this one. Asize zvinomufirira. Ova kufonga upanda vewe. Peter. Kofi nyene. Bridget. Odola nando sibiri. Odola nando si Bridget na. Mutu niene we. Atuba. Nimbo zom ko dami. Nasa niya sa bendo sa kampo. Puro ko dami. Dimumise. Oh. Asuda lewat. Ini mudah nak berapa dua kamera. Adam. Mudah dua kamera ini. Uson warumwe. Orang bawa gonde ini aja. Ini Namus. Discipline this person. Mara talk to on your. Ona ngoda raba beri mabini. Beri mun TV ono chimela naye. Na yo washito da bora. Kada ngeno nana. Apa telepon. Kuri mini mungana wangu. Ikadzura ne. Nishapuna. Nemdrive. Ivani kupungudza. At your life. Hey, drink share mungana wangu. Nyaka ngilisa life. Umuntu whatever sinyaka ngabuthi. She used to come at church. Like no one where utloya nini uchakulela lina somo. Amusana tatila wale kuti. Let's go. Ora mungana wanga. Imera chika imera kwa. Nunga bega. Tunafanya mungu yangi. Ini yang saya. Drink. Ndone roda zvine iko da oda ichi vatinori vatimangodzisa liti bungwele ende vandowana nono liminya Mungu msikini. Yeah, take away. You take away land. Nezvi ndi take away. Take away izvi nazvo ndi take away angazvidhera nacho fara. Vasazvidiva dodirirototswa. Yeah. Ndi zvienda zvamwana zva Christmas izvi. Adini ava vakutuwana. Hapo ngasikia leo ukuru wa Mungu. That's no. Yeah. The take. No, aunana
nanga imwe ndiyo July ngapo siyo hey odani der kono am go to go on and grab okay and the we no we have to come What has it done Russia? arranjado kuti kulalo nazo Barry arranjado kulalo rusi vamos dari Saturday karena Sunday watu wadela nje pada Sunday arranjado sika before la franga Saturday hey Saturday is good whenever we get to the Saturday then it's when we don't go traveling na bado mmeranza petrol nani na stress ngano all right hakuna baada ya bado fara mzuri usina nani okay that is so trade usina nani Evan tu bueno hey that wakuto tu akupena they are changes but man Abero ko bago standani filimu ngeno ro faringe no abe machiro outra viliwa jabu yawa itu wewe bori bomdu kana asulu byanya bori panga no lolara boni mwe na ita bazo kwamba ngandara shumala naye ukuru tumurubere tamina roleza au madina madi kaje naifu kaje okay ngitonga wali abarisha udo mangafu okay mngano wangu nyamo Sorry. okay ya tamayo ajela kwa drink itu baru merah saudari okay untende Yani pa. Hebu zo dale samaki ai zo dale sa Dawa zangapala. Ewan Ndio skanda sichana msifanye. ndiko kona nitsesesa zvinhu Watu wa jese leo kwa